Mothani bebosta khainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba choli. Je borok culprit, bono tangwi romya borok. Sentimeter phaimano aro thangwi kok salainai, jotono aro himdi. Sentimeter no chwng kaisa kok salainai, hambai. Swarashtra Doptor hai, hai. Manik Saha thu, thu. Manik Saha chi, chi. Miyani ghotona khlai dati dati arrest ma khainai. Hai khe choba cholinai. Miyani ghotona khlai dati dati arrest ma khainai. Hai khe choba cholinai. Miyani ghotona khlai dati dati arrest ma khainai. Hai khe choba cholinai. Police rwi gunda rwi Tipra Mothano kasai manglak. Police rwi gunda rwi Tipra Mothano kasai manglak. Tipra Mothani hojalai. Bubagrani hojalai. YTF ni hojalai. TWF ni hojalai. YTF ni hojalai. Police rwi gunda rwi Tipra Mothano kasai manglak. Miyani ghotona khlai dati dati arrest ma khainai. Hai khe choba cholinai. Miyani ghotona chorita tongnai arrest khaijak phano tini thana gherao kutulya. Miyani ghotona chorita tongnai romjak phano tini thana gherao kutulya. Chini choba mwthakya. Hai khe choba cholinai. Kutulya. Miyani ghotona chorita tongnai arrest khaijak phano tini thana gherao kutulya. Bai bahini husiar. BJP gunda bahini husiar. BJP bai bahini husiar. BJP gunda bahini husiar. Police rwi gunda rwi Tipra Mothano kasai manglak. Police rwi gunda rwi Tipra Mothano kasai manglak. Hai khe choba cholinai. Mukhyamantri hai hai. Manik Saha thu thu. Manik Saha chi chi. Manik Saha hai hai. Swarashtra Doptor je ghotona wngkha, mo belai dukhojonok, jeta unexpected, mo wngna tongmani ya, mo kisu area o duskriti, hai khe kuno ekta party ni cadre, mo kuno mote phano chwng accept khaina bo kok ya. Yago selai, lathi, da ba twiwi area o guri tongnani kuno kok prosnoi no kwrwi. Amoni bagwi ang specially SP bo kok saka, or tini additional SP sok paikha, tei SDPO to tongo no. Chwng miya horbo oboroni mungwi FIR khaikha. FIR khaimani yagulo borok sao chwng horni bisingo case register khaikha, jeta Arms Act case register, mo non bailable warrant, police jotesto borokno romna bagwi chesta khai tongo. Chwng hai phano borokno saka, 24 ghonta to 72 ghonta ni bisingo borok jono result nani bagwi borok jono kok rikha je immediately borokni against o action najaknai, karon mo saka chwng jodi area o kuno karone pistol twi guri tong hwnkhe bo khana jodi kok rikhe buino, who is the responsible that time? Gamni bagwi borok jothesto investigation plus action detain khainani bagwi bo chwngno kok rikha 72 ghonta ni bisingo. Jodi 72 ghonta ni bisingo rom maya hwnkhe chwng haini hai protest khaina hai khe chwng public phano borokno romwi rwnai hai se. Police rom maya khe chwng public phano romwi rwnai hai se. No ready tong sala? Nangkhai chwng area ni basirok public chwng nangkhai chwng nogo nogo thangma chwng rutuknai hai se. Chwng jothesto sorkarno sujug rikha, prosasonno sujug rikha 72 ghonta. Er maya pore khe chwng action khainai, chwng nainai hai chwng kintu kebo no area o selai gunda mostan khai tongna bai chwng sujug rimaya. Gan bai borok kono chwngno kok rikha tini SP bo saka, tai borok DGP bo chwng borok already message rohorjak, they will take the action. Gamani bagwi borok 72 ghonta ni chwngno somoi san nakha, tai chwng tini karon bini family rok tini je miya khorok bwrwi hardly injured wngnai rok, mo belai serious condition. Chwng miya thangwi naikha hospital o, tei borokni bithi bwrai rok, bini CT scan khainai rok, tei bini family o chwng chubanai borokno. Ja ja chwng ja chubai mamani chwng chubanai. Jeswk mansak chwng chubai ma tonglainai. Tai kebo kha bai na twi khe tongdi. Tai tini chini o tala rimani obo chwng assurance mankha, chwng success no wngkha. Jodi wngya khe agami dino chwng haino hai khaipinai. Ar omon bai kuno norok bo hwnwi mano, "Oi, phaikha ba, tang khainai ba," hwnwi. Police khe log logi no borok thang rutuk romnai ba, khe nogo kwrwi hwnkhe khe. Borok bo taking khainai sujug ma rinai, borok bo romnai sujug chwng ma rinai jehetu. Gani bagwi chwng apatoto tini chini o movement omswk chwng pai lainai. Jodi romya hwnkhe chwng bwskango next 72 ghonta ni pore chwng haino hai chini movement chwng suru khainai. Hai khe chwng nangkhai public chwng nangkhai bachai romnai hai se. Ani bagwi norok ready tongdi. Tai tini chini o je norokni je o movement, norokni o je tini police rokno norok bo khaikha, abo chwng success no. Tai chwng chini oroni chini obono chwng tala khulo lainai. Tai chwng mo tini oroni pai lainai apatoto. Hambai jotono, thank you.